in time on Clann van een skipper Neònach is kleutige a haun. Stilgaif Neònach Neònach. Pief skielgen na Naidheachdan waar farpis aanvrikkers in het kistwoord. En je krijgt nog koe en pette is uit agus. Ha farm met ik bananen rimmetjen en nog het Emily. Taplaat Beth. Waar farpis aan halish het een jade jaagkoinkels frakkert in met jade gauw het kist gema. Kunt bejoch. Kool en pette is uit. Koe no kat. Ga na céit agus na contro jiffer dhéchanin gus an prichar seo ein, mar is simpad cóachcha a slúie i'r bau, a ghuachcaig agus có a siad i'r wuchacan ein. Gymíors nog ag jadach na farpische waar coin agus céit coionen agus lasje sin gaan sin calnas aske het frakkert ein. Chun a nascialach in nis agus ha banana in idir rag a bhil farmit ach gorí limitjin. Ha seo skas genurin goed a clachcaig sin imigrút a bharach i'r inige, maar op het gwani agus níotarach. Hoort barabel en banana voor gomen na bananan gewali mogel gewal bananan gemap belaste ach gembjarle gedwat go femel die limatjen. Sin ac ma ha na Naidheachdan Neònach cynigh tuagadjis an year san year gaan je dat femel agus gaan je iad fios.